que le bruit des vagues de Amin Erkali. Le migrant. Sac à mer, pachyderme, mange rien, bamboula, boucaque, bico, gougnac, tapiole, omas, oiseau de mauvais augure, hirondelle en période migratoire, poisson qui ne sait même pas nager, un réfugié qui peut se payer un voyage en bateau, ça ne peut pas être un vrai réfugié, avec des enfants en plus. Vous n'avez pas honte, madame? Y a-t-il une arabe parmi nous? Tas de viande, abat-jour, planche à repasser. On voit une musulmane enceinte. On sait déjà que nos impôts vont augmenter. Espèce de soumise, Marie Chantal introvertie. Elle a encore ses règles, quoi? Comment tu manges? Comment tu pries? Parle français. Moutouf, marlouf, matakek, macaque, métèque, moumoute moquette, mérinos mal peigné. Mangeur de chiens, tête crépue, tchoutchouk, chimpanzé du Zaïre, patagon de Zoulou, cannibale de Tupinamba, habitant de Colombey les deux mosquées, espèce de colonisé, bougnoul en wolof, batbou en wolof. Polygame avec 3 ou 4 épouses et une vingtaine de gosses, famélique du ramadan, mangeur de couscous, tu parles trop fort, corps voilé, corps laid, visage voilé, corps thyroïde. Et si vous ajoutez à cela le bruit et l'odeur, vol, travail, loupé de prolétariat à l'ère de la révolution gilet jaune, schtroumpf, bachibouzouk, sombre ictérope, moule à tarte, cousin du crapaud, coloquinte à la graisse de hérisson. Y a-t-il un juif parmi nous? Circoncis, nécro-juif du sabbat, négociateur en chef, chauve-souris frondeuse, porc-puant qui fouille de son groin un cadavre. Un catholique, un juif et un musulman entrent dans un bar. Y a-t-il un Niakoué parmi nous? Tout frais débarqué du bateau, on t'appellera Luc, tu auras mérité ton bol de riz. La mousse au chocolat, il faut bien la fouetter. Ectoplasme à roulette, c'est un gamin qui demande à son père, dis papa, pourquoi on ne mange pas de singe? Concentré du moule à gaufre, espèce de trisomique, espèce d'autiste, espèce d'intello, petit nègre littéraire. Il prétend passer son bac, trafiqueur de clopinettes, rascaille à faire passer au Karcher, Romain Michel qui cherche à se faire lyncher. Toi, tu ne m'appelles pas, toi, tu ne me parles pas, toi, tu ne me touches pas. Accordéoniste dans le métro, nez de bœuf, œil de rat, tête de grison, ordure purulente. L'habitant. Me poser sur un banc public. C'est prendre le risque de frotter mes épaules contre la misère. Ma mère me dit à chaque nom qui t'est donné, à chaque insulte proférée contre toi, furtif-futile ou injuste, de tout ton cœur, tu leur répondras oui. Que l'on te baptise lépreux, puanteur, voleur, lâche, traître, menteur, tu n'es rien de tout ça. Toutefois, tu sentiras en toi le besoin de devenir toutes ces choses que l'on t'accuse d'être. Toutes ces insinuations portées sans preuve, tu découvriras au fond de toi les signes de toutes ces maladies. La bassesse requise, la méchanceté nécessaire pour mériter d'être nommé de ces noms. Tu te verras toi-même composé d'immondices. Tu deviendras abject. Une peau formée à la surface d'un lait bouillant, inoffensive et mince, qui déclenche un réflexe de répulsion, crispe le corps par des spasmes, presse la bile et soulève l'estomac. Ma mère me dit, on te prend pour un sauvage. Qu'ils te retrouvent la nuit dans leur cauchemar, ne sois plus jamais toi, deviens pour toujours l'autre. La larve, la vermine, le parasite. La nuit qui rampe sur le gazon se glisse en douce sur la table de ce chevet.
La peste ancestrale, endormie dans les murs de la ville qui se réveille un beau matin après des siècles d'absence. Le brin de cheveux coincé entre le cou et le col de la chemise qui irrite la peau et qui fait perdre le sang-froid sans que l'on comprenne pourquoi on se met dans un tel état. L'excrément sur le trottoir qui colle aux souliers, qu'on traîne chez soi et qui finit par souiller le parquet. Les selles qui ne passent pas, qui laissent avec elles la sensation qu'on est constamment constipé. Ma mère dit, ta chevelure les dérange, eh bien, tu la laisseras pousser. Ta voix irrite leurs oreilles, tu te la rendras encore plus rauque. Ta peau offense leur regard, tu la noirciras davantage. Grâce à leur torrent d'insultes, tu deviendras ainsi devant eux deux celui que tu es censé devenir. Souverain dans la honte, souverain parmi les poux. Cloporte qui un jour trouvera un roi, le prendra par le bras et lui dira « Prosterne-toi devant moi, ton jour viendra. » Ces jours-là, le monde verra pour la première fois qui tu es vraiment. Je suis vidé, exténué, à bout de souffle, je ne dors plus. J'ai forcé une porte qui donne sur un lieu défendu. J'exige que cette porte s'ouvre sur le plus beau paysage du monde. J'exige que ce paysage soit digne du mal que je me suis donné moi pour le conquérir. Je cherchais une cité ardente, des palmeraies au sommet de tours en verre, des forêts de gratte-ciel et de néons, des images qui tapissent les murs des tunnels souterrains. Je me retrouve ici, devant une foule au regard dépressif, à faire un spectacle où je suis moi seul, la pièce exotique. Je regarde de toutes parts à droite, à gauche, je vois des portes verrouillées, des fenêtres closes. Derrière elles, je devine un pot d'étain, dedans du chocolat qu'on donne aux enfants le soir pour la bonne conduite. Il y a l'apéro qu'on prend tous les jours à l'heure tapante, l'apathie du dimanche parce que le dimanche c'est sacré, le fardeau d'aller voir du théâtre parce qu'on a eu le malheur de prendre un abonnement au début de l'année. À présent, je ferme les yeux, dans le silence, je perçois un écho. C'est le prolongement d'une plainte, l'appel de la mer au loin qui se fait en moi. C'est la résonance de ces appels prolongés qu'une mère lance par la fenêtre de l'étage dans les petites ruelles, entendues un après-midi de printemps, derrière le mûrier d'un parc, par la fillette qui s'attarde avec son cerceau, ce qui doit venir chercher son goûter. Entre deux vagues, avant que le bruit ne revienne, j'entends un grand silence. Je l'entends à chaque reprise, comme pour la première fois. Je cherchais une cité ardente. Me voici ici, la terre promise. La mauvaise blague. Quant à moi, j'ai choisi. Je ne serai pas d'ici. Je serai toujours d'ailleurs. Je ne serai jamais des leurs. Je serai leur remords. Je serai le mauvais souvenir qui les hante avant le sommeil. Je serai ce qu'ils nomment le mal, le mauvais, le méchant, le cruel. Je serai la force contre laquelle ils luttent. Je serai la force criminelle, la matière qui résiste. Je tâcherai non à regagner leurs maisons, leurs usines, leurs écoles, leurs lois, leurs sacrements, mais à les violer. Qui a laissé ouverte la porte du poulailler? Qui a laissé entrer les moustiques par la fenêtre de la chambre à coucher? Qui trouve son plaisir pervers à voir piller sa demeure, sucer son sang? À présent, je suis assis ici. La fumée s'est perdue dans le brouillard, la lune... À présent, je suis assis ici. Ce banc est mon trône, cette ville, mon royaume. Bientôt d'autres comme moi arriveront par la mer, suivront ma trace, viendront jusqu'à moi. Ils m'aideront à bâtir autour de mon banc un château de tôle et de carton. Après eux, d'autres arriveront, et après eux, d'autres arriveront encore. Bientôt, notre ville sera bâtie à l'intérieur de cette ville. Les trottoirs seront pavés de maisons de fortune. Les roues seront bloquées par des baraquements, des tentes, des campements, des taudis. Bientôt, la ville sera engloutie par le bidonville. Alors moi, je serai souverain sans rival. Je régnerai un peuple sur un peuple sans papier. Dans ma cité ardente de rebut, de proscrits et de détritus, il n'y aura qu'une seule loi, la seule nécessaire pour la gouverner. Je décréterai sur le champ que pour résider ici, il faudra obligatoirement être né ailleurs. Quand j'étais tout petit, je pensais qu'il suffisait de courir vite, très vite, et de s'arrêter brusquement pour qu'à la place de la ville, des rues, des bâtiments
on découvre un décor de théâtre. Quand j'étais tout petit, je pensais qu'à regarder la mer, on devine immédiatement combien elle est profonde. Ce qui nage dedans, ce qui se cache dans son antre. Peut-être est-elle qu'un peu profonde, peut-être qu'on y coule sans fin, mais on devine quand même un peu. Quand je n'étais plus tout petit, une nuit, j'ai vu la mer de mes propres yeux pour la toute première fois. Des milliers de vêtements de toutes les couleurs flottaient à la surface. Sur le rivage, les ressacs échouaient des poupées de chiffon et des chaussures sans pied. À présent, je referme les yeux. Je tends l'oreille. D'abord, j'entends un grand silence, puis juste le bruit des vagues.